Oke, selamat pagi. Oke, hari ini kita akan sambung pembelajaran untuk topik yang baru, yaitu bab yang ketujuh ya, sukatan segerakan data terkumpul. Jadi saya share screen. Oke, kalau kamu perhatikan, bab yang ketujuh ini adalah kesinambungan daripada topik yang ke-8 waktu kamu tingkatan 4 ya. Jadi masa kamu tingkatan 4, kamu telah belajar satu topik yaitu bab yang ke-8, yaitu sukatan serakan data tak terkumpul. Oke, so yang ini adalah sewaktu kamu berada di tingkatan 4, kita sudah sentuh ini ya, yang mana dalam 8.1 kamu sudah belajar mengenai plot, titik, plot, batang, dan daun. Kemudian dalam 8.2 bagi set data tak terkumpul. Di sini juga kamu sudah belajar pengiraan mengenai dengan median, kemudian mean, masih ingat mean simbol begini, kemudian variance, yaitu variance dia pengiraan begini, jumlah X tolak, oh ini bukan variance ya sebab dia ada tuh puncak kuasa 2 besar, itu yang tadi itu adalah sisihan piawai. Jumlah X tolak min kuasa 2 bahagi dengan N. So itu adalah variance. Dan kesinambungan daripada variance itu kamu sudah belajar tentang sisihan piawai, jumlah X tolak min kuasa 2 bahagi dengan N. So ini adalah pembelajaran kita yang lepas. Tapi ini adalah untuk sukatan serakan data tak terkumpul. Oke, so di tingkatan 5, dalam bab yang ke-7, kita akan sentuh tentang sukatan serakan data terkumpul. Oke, jadi hari ini saya akan bincangkan contoh 1 dan contoh 2 dahulu ya. Oke, so kepentingan topik ini yang mana kamu akan belajar pembinaan graf seperti inilah. Abak nih bilangan case harian COVID-19 di Malaysia. Ini adalah bagi tahun 2020 ya. Jadi buku teks kamu ini adalah yang terkini, bukan outdated ya. Oke, serakan. Oke, dalam 7.1 sebenarnya kita perlu belajar untuk membina histogram dan juga poligon kekerapan. Tetapi kita tidak sentuh dulu nih, kita mau mengenal dulu bagaimana dia punya data-data lah. So, kalau kamu perhatikan saya kelas dulu. Oke,
Dalam muka surat 199, oke, kalau kamu perasan, sebenarnya sini adalah pengenalan dan pengiraan rumus untuk satu sini adalah size selang kelas. Nanti kita akan belajar cara mengira dia. Kemudian, ini yang pertama. Yang kedua adalah cara kamu mendapatkan titik tengah. Yang ketiga adalah cara kamu mendapatkan sempadan bawah. Dan yang keempat adalah sempadan atas. Oke, so dalam muka surat 199 dalam buku teks kamu, jadi kalau kamu perasan, sini ada satu set data menunjukkan tinggi bagi sekumpulan murid tingkatan 5. Jadi bagi soalan yang pertama ini kita perlu menentukan selang kelas supaya dia menjadi bilangan kelas adalah 6 sahaja. Dan seterusnya kita perlu membina jadwal kekerapan berdasarkan maklumat. Oke, jadi maklumat yang dia minta adalah had bawah, had atas, titik tengah, sempadan bawah, dan sempadan atas. Oke, so saya pindah dulu supaya kita lebih kepada pengiraannya. Oke. Oke, so ini adalah soalan contoh yang pertama. So dalam contoh yang ini, kita diminta untuk membina jadwal kekerapan. Oke, kita cek soalan yang pertama. Oke, soalan yang pertama. So, soalan yang pertama tentukan selang kelas supaya bilangan kelas dia menjadi 6. Oke. So, kalau kamu tengok dalam rumus di atas nih, nilai data terbesar tolak dengan nilai data terkecil, kemudian bahagi dengan selang kelas. Oke. So, nilai data terbesar. Manakah terbesar? Terbesar. Oke. So, nilai data terbesar sini, kalau kita perhatikan, dia adalah, ya ini, 173. Oke, terkecil. Nilai data terkecil. Terkecil di sini adalah nih 145. Oke. So jadi sini selang kelas selang kelas. So data terbesar 173 telak 145, kemudian bilangan kelas. Sini dia sudah nyatakan bilangan kelas menjadi 6. So, bila kita bahagi dengan 6, tolak kemudian bagi 6, jadi kita dapat nilai adalah 4.7. Jadi, kita mau dia dalam nomor bulat, so kita bundarkan, dia akan menjadi selang kelas dia adalah 5. Oke, jadi selang kelas dia kita mulai dengan nomor yang terkecil 145. 145, 146, 147, 148, 149. Jadi sehingga 149. Maksudnya yang ini menunjukkan size kelas kamu ya. Size dia 5, maksudnya 145, 146, 147, 148, dan 149. Jadi size dia ini adalah
Oke, selepas dari 149 adalah 150. So 150, 151, 152, 153, 154. Oke, selepas 154 adalah 155. Jadi sehingga 159. Jadi memenangkan yang tertinggi adalah 173. Jadi kita tambah lagi ya. 160 hingga 164. 165 hingga 169. 170 hingga 174. Oke. Jadi kalau kita perhatikan apakah yang dimaksudkan dengan selang kelas, maksudnya dia lebih kurang size setiap kelas. Tapi bilangan kelas, bilangan kita, bilangan kelas ada 6 ya. Maksud dia 6 bilangan kelas 1, 2, 3, kemudian ini kelas keempat, 5, dan 6. Jadi yang biru ini adalah bilangan kelas. Jadi selang kelas itu adalah size setiap kelas. Oke, so kita sudah selesai untuk soalan yang E ya. So sekarang kita masuk kepada soalan yang ke B, yaitu kita perlu membina jadwal kekerapan. Kemudian bagi jadwal kekerapan ini kita perlu ada data had bawah, had atas, titik tengah, sempadan bawah, dan sempadan atas. Oke, jadi saya wakilkan, sempadan bawah saya tulis SD ya, sempadan atas saya tulis SE. Kemudian had bawah saya tulis head B, had atas head E ya. Kemudian titik tengah titik. Boleh gitu? Untuk sebab ruangan kita terhad ya. Oke. So kita perlu melakar jadwal kekerapan. Oke, jadwal ini adalah mengenai dengan tinggi murid pelajar tingkatan 5. Oke, jadi saya lukis ini jadwal. Oke, so ini adalah tinggi murid ya. Jadi tinggi misalnya dalam cm. Oke, kemudian apa yang kita diminta jadwal kekerapan. Jadi mesti adalah kekerapan. Oke, kemudian diminta had bawah, had atas. Oh, sekejap ya, saya bagi ruangan. Had atas, kemudian titik tengah, sempadan bawah, sempadan atas. Oke. Oke. So apa yang perlu kita tulis ini adalah semua bilangan kelas yang kita dapat ya. Jadi kita akan tulis di sini kelas yang pertama 145 hingga 149. Oke. Kemudian kelas yang kedua 150 ya 154, 155 hingga 159, 160 hingga 164, 165 hingga 169, 170 hingga 174. Jadi berapa bilangan kelas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke. So kita cari, perlu mengira dia punya kekerapan. Maksudnya dalam selang kelas yang ini ada berapa banyak data yang kita boleh dapat dari sini.
contohnya 149 sehingga 145 hingga 149, bilangan data 1 hingga 149, berapa lagi data yang kita ada? 148. Jadi tidak lagi lain, maka data adalah 145, 148, maksudnya bilangan dia ada 2. Oke. Untuk selang kelas yang ini 150 hingga 154. Jadi sini kamu akan dapat 153, kemudian 150, kemudian sini kamu akan dapat dia lagi 152. So bilangan sini adalah 3. Oke. Kemudian untuk 15 selang kelas seterusnya 155 hingga 159. Jadi 158, mana lagi? 158, kemudian 158, kemudian 157, 156, dan 155. Bilangan dia 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ada 6. Jadi untuk memudahkan kamu mencari data, pastikan kamu guna simbol yang berlainan lah supaya kamu senang untuk cari. Elak untuk pangkah. Sebab bila kamu salah kira, kamu terpaksa padam, las-las dia terkoyak ya. Oke, so sekarang kekerapan kita sudah selesai, jadi jumlah dia. Oke, so kita tengok. Sini ada 1, 2, 3, 4, 5. Oke, 5 darab 1, 2, 3, 4. 5 darab 4 sepatutnya kamu dapat 20. Jadi ini 5, 11, 16, 19, 20. Oke, betul lah. Jumlah dia adalah 20. Oke, kemudian seterusnya kita perlu mencari had bawah. Had bawah maksudnya dalam selang kelas yang ini adalah had bawah dia ya. Untuk kelas yang kedua, ini had bawah dia. Kelas ketiga, ini had bawah. Jadi had bawah dia sini adalah 145, 150, 154, 160, 160. Oh, sini saya tersilap. Oke, 155, 165, dan 170. Oke, had atas pula adalah bagi selang kelas tuh, yang ini adalah had atas. Nah, ini had atas. Jadi sini 149, 154, 159, 164, 169, dan 174. Oke, titik tengah. Titik tengah. Oke. Contohnya bagi selang kelas yang pertama yang ni. Titik tengah, selang kelas 145, kamu tambah dengan 149, okey? 145 tambah 149, kemudian kamu bahagi dengan 2. Okey. So sini kamu akan dapat titik tengah dia adalah 147. Kalau saya tulis biasa pun 145, 146, 147, 148, 149. Jadi tengah dia kalau saya potong ni, jadi tengah dia adalah 147. Tapi susah-susah mau kira boleh pakai calculator. Jadi sini 152, 157, 162, 167, dan 172, yaitu had bawah tambah had atas, kemudian bahagi 2. So itu adalah nilai bagi titik
Tengah. Oke. So sekarang kita mencari dia punya sempadan atas. Oke. Sempadan atas. Oke, saya tulis di sini. Saya lagi terbuat alamat. Oke. Sempadan atas. Oke. Jadi nampak sini sempadan atas, had atas kelas itu dan had bawah kelas selepasnya. Kemudian bahagi dengan 2. Oke, jadi maksudnya kalau saya katakan saya mau yang ini. Jadi sini sempadan kelas dia 154 tambah. Ini had atas kelas itu, had atas kelas itu had atas kelas itu dan had atas kelas sebelumnya, selepasnya, yaitu yang ini nah, 155. 155 bahagi dengan 2. So sini kamu akan dapat sempadan dia adalah 154.5. Maksudnya yang ini sempadan atas dia adalah 154.5. Maka sempadan bawah bagi kelas seterusnya pun adalah sama 154.5. Jadi kamu nampak dia ada dalam perpuluhan 5 kan. Maksudnya kalau had atas dia, contoh yang ini, sempadan had atas dia jadi 149.5. Jadi sempadan bawah kelas selepasnya 149.5. Kalau yang ini pula sempadan atas dia adalah 159.4. Kemudian kelas selepasnya sempadan bawah dia 159.5. Baru dia pergi 160. Jadi kalau yang ini 164.5, sempadan bawah kelas terusnya sebelumnya 164.5, yang ini 169.5, yang ini 174.5. Jadi sebelum dia 169.5. So itu adalah sempadan atas. Jadi kalau yang ini sempadan bawah dia adalah pastinya 144.5. Dia berkurang 0.5, sempadan atas bertambah 0.5. Jadi sini 144.5. Sempadan atas 149.5. Jadi 149.5, 154.5, 154.5, 159.5, 159.5, alamak. Kemudian 164.5, 164.5, 169.5, 170.5, 174.5. So itu adalah cara kita membina jadwal kekerapan. Oke, jadi kamu boleh ulang balik juga YouTube ini, playback balik-balik supaya kamu boleh paham ya. Oke. So saya teruskan dengan seterusnya. Oke. So kalau kamu perasan di sini, nampak nih sempadan bawah. Jadi bagi kelas, contohnya macam mana kita mau dapat sempadan atas dulu ya. Oke, had atas dengan had bawah kelas sebelum dia. Oke, sempadan atas. Jadi 149
kamu tambah 150 bahagi 2. Perbezaan 150 dengan 149 adalah 1. Jadi kalau kamu bagi dia, masing-masing dapat 0,5. Oke. Internet connection interruption. Oke, saya ulang lagi ya. Contohnya untuk mendapatkan 149. Oke, jadi nampak nih 149 had atas kelas itu dan had bawah selepas. Jadi had sempadan atas 149 tambah 150 bahagi 2. Jadi beza 150 dengan 149 adalah 1. Jadi kalau 1 bahagi 2, maka ada beza dia 0,5 kan. Jadi maksudnya sini 149,5, sini 154,5, ini 159,5. Jadi kalau had sempadan bawah dia adalah sini 144,5 berkurang 0,5, 149,5, 154,5. Prasangka ini 149,5, yang ini pun adalah sama 149,5. Kalau ini 154,5, yang ini pun adalah sama 154,5. Oke. Oke. So, hari ini saya hanya membincangkan 2 soalan saja. Oke, so contoh yang kedua. Contoh yang kedua adalah meminta kamu membina jadwal kekerapan longgokan. Oke, jadwal kekerapan longgokan. Sini dia sudah bagi selang kelas. Ini bilangan kelas 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 kelas. Kemudian dia sudah bagi kekerapan, tinggal kamu tambah kekerapan longgokan. Oke, mari kita tengok seterusnya. Oke. So, dalam sini kita ada bilangan kelas 1, 2, 3, 4, 5. So, kita ada 5 bilangan kelas. Oke. Nama pun sini sudah umur. Jadi sini pun adalah umur. Oke. So, kelas pertama 10 hingga 19. 20 hingga 29. 30 hingga 39. 40 hingga 49 dan 50 hingga 59. Oke. So, kita ada berapa bilangan kelas? 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Halo, Mak. Oke. So, yang kedua sini adalah kekerapan. Oke. Kemudian sudah pun dia meminta kita untuk mencari kekerapan longgokan. Jadi sini adalah kekerapan longgokan. Oke. Kekerapan longgokan. Oke. Sini dia sudah bagi. Bagi yang ini 4, 5, 8, 7, 3. So, jumlah dia semua ini adalah 9, 17. 24 dan 27, betul ke itu? Oke, so jumlah semua adalah 27. Oke. Sekarang kita mencari dia punya kekerapan longgokan. Oke,
Memenangkan sini adalah starting dia. Kalau sini 4, maka sini pun kita hanya akan tulis 4 sahaja. Oke, kemudian langkah seterusnya ini 4, kita akan bertambah dengan 5. Oke, tambah. Jadi nilai dia di sini 4 tambah 5 adalah 9, yaitu 4 tambah 5. Kemudian 9 nih, kamu akan tambah dengan 8. Oke, jadi kita akan dapat 17, yaitu 9 tambah 8. Kemudian 17 ini kita tambah lagi dengan 7. Jadi kita dapat sini 24, yaitu 17 tambah 7. Oke. Kemudian 24 ini kita akan tambah lagi dengan 3. So 24 tambah 3, sini kamu dapat 27, yaitu 24 tambah 3. Adakah jawaban ini betul? Jadi betul ya. Kenapa? Sebab dia sama nih. Sama. Jadi begini adalah cara kita membina kekerapan longgokan. Oke. Jadi YouTube ini kamu boleh playback ya. Oke. Untuk pembinaan histogram dan juga poligon kekerapan, so kita akan bincang dalam kelas kita yang seterusnya lah. So hari ini lebih kepada pengenalan. Oke. Jadi dari jadwal ini sebenarnya kita boleh nampak bagi yang berumur 10 hingga 19 tahun bilangan hanya ada 4 orang. Begitu juga dengan yang berumur 50 hingga 59 juga bilangan adalah hanya 3 orang. Jadi bilangan yang terbanyak adalah di antara 30 hingga 39. Jadi ini kita maksudkan data terkumpul. Jadi senang untuk kita membuat perbandingan, perbezaan, ataupun apa-apa analisis yang lain lah. Oke, so sebagai kerja tambahan untuk kamu lebih paham lagi, so dalam buku teks ini dan juga modul yang akan kamu dapat tidak lama lagi. Jadi saya juga mau kamu siapkan yang nih 7.1 soalan 1, sebab dia hanya perlu kamu membina bilangan kelas 5 dengan ada had bawah, had atas, titik tengah, sempadan bawah, dan sempadan atas. Kemudian soalan yang kedua sahaja. Sebab sini pun kamu perlu membina apa dia nih? Nyatakan titik tengah, nyatakan titik tengah, had bawah, had atas, sempadan bawah, sempadan atas, dan kekerapan longgokan. Jadi kamu boleh ubah yang nih, jadul dia jadi dalam bentuk beginilah, jisim, kemudian bilangan, baik, kemudian apalagi dia minta titik tengah, lepas itu apalagi dia minta had bawah, had atas, sempadan bawah, sempadan atas, kemudian kekerapan longgokan. Jadi kamu boleh buat dalam satu bentuk jadwal bentuk beginilah. Jadi untuk tugasan pada kali ini kamu hanya perlu siapkan soalan 1 dan soalan 2 sahaja. So, 2 soalan saja perlu kamu siap. Soalan 1, soalan 2. Jadi dalam minggu ini kamu akan dapat modul dia ya. Jadi topik ini adalah
sebenarnya yang banyak membantu kamu untuk mendapatkan markah ya. Sebab biasanya dalam KBSM sebelum ini juga topik yang selalu diberi penekanan, sebab dia banyak memberi markah. Oke, jadi setakat itu saja kali ini. So, kita akan bertemu kembali dalam kelas yang seterusnya.